ខ្ញុំព្រះករុណាសូមឱកាសអំពីព្រះសង្ឃគ្រប់ព្រះអង្គនិងសូមនមស្ការក្រាបថ្វាយបង្គំចំពោះគុណកែវទាំងបីមានព្រះពុទ្ធរតនៈព្រះធម្មរតនៈនិងព្រះសង្ឃរតនៈដែលរតនៈជាកែវដ៏ដងឧត្តមប្រសើរក្នុងពុកលោកនិងសូម នមស្ការចំពោះព្រះករុណាព្រះគុណម្ចាស់គ្រប់គ្រប់ព្រះអង្គនិងសូមធ្វើនូវសេចក្តីស្និទ្ធស្នាលរាប់អានព្រះថ្លាចំពោះព្រះករុណាអនុត្តរៈអោសោទាំងឡាយគ្រប់គ្រប់ព្រះអង្គផងដែរសូមចម្រើនពរញាតិញោមពុទ្ធបរិស័ទគ្រប់គ្នា ដែលព្រះករុណាញាតិញោមទាំងអស់តែងគាំទ្រនិងតាមដានស្ដាប់នៅការអានគម្ពីរអត្ថកថាព្រះវិន័យបិដកក្នុងសបន្តបាសាទិកាបឋមភាគភាគ1នៅក្នុងអត្ថកថានេះគឺព្រះអង្គទ្រង់ សម្ដែងវេជ្ជញាណអំពីពាហិរៈនិទានត្រង់វេរញ្ញកម្មដែលថ្ងៃមុនបានអានមកដល់ព្រះបាទអសោកខមរិយប្រើបញ្ជូនភិក្ខុនិងអាមាត្យទៅទទួលព្រះមហា เทระมอกลีปตเตสเถมาดอกสายปัญหาให้เรามาตอลมอกลีปตเตสเถระมันมาปรุมีนอภิมีนการรัตนีข้อมีนอภิได้มีนการรัตนีข้อนั่งลูกอบานิมนต์มานี่ยมนามาเพียบนังอ่านในขนมไงนี่คือไงตามกายไทย ตามขาดขายสราบนำเฉลาพุทธศักราช2566สมญโยมกนาคุณจักมานิมนต์สันตามตัดสิกดิจักลากรุบกรุบประอองแปรทำแม่กระทักนั่งอามาแต่งนูเตอหายบานตูลแปรเทระถา พระเรียจีบังกอบอ้อยโรคโลกพระเทระเหมือนโปรโมทสมบัยเลิกตีปีพระเรียจีก็ตรงบานจับบรรจุพระธรรมกถาพระใบรูปนั่งอามาพระใบเนี่ยได้มีอันบริวารมันเนี่ยมวยปวนมวยปวนได้บังกอบท่าโลกแตงลายโจลตะกราบตูพระเทระนุท่าบอกเป็นโลกมิจฉาดอจำราน พระเรียจีบังกอบอ่อยโรคหายอ่อยนิมนต์พระเทระมาออกพระธรรมแม่กระทักนั่งอามาแต่งนุบานกราบตูพระเทระโดยดาตรานุไอ้สมบัยเลิกตีปีพระเทระก็มันบานนิมนต์มาออกพระเรียจีตรงตรัสสู้พระเทระแต่งลายถาบอกเป็นโลกมิจฉาดอจำราน โยมบานบรรจุตูตเตดอลปีดองหายประหัดไอเตอประเทระมันนิมนต์มาพระเทระแต่งลายถวายประโพธามหาบอกเปิดทายโลกมันบานนิมนต์หมอกนุประตูเตียงนุกราบตูดอลประเทระถาประเรียเจียบงกอบอ่อยโรคแต่กาตูเตียงนุ กราบตูโลกอย่างนี้ท่าบอกเป็นโลกมาจากดอจำรานพระศาสนาสาบสูญพอยเจ้าหายทรงโลกมาจากเมตตาบานเตียสำลันปะปุกยมประกาศนาดำใบเลิกสตุยพระพุทธศาสนาพองเจ้าพระเทระนั่งกอดใบหมอกโดยเปิดประกาศเตรียมโนพระเรียเจียตรงตรัส โดยอย่างนุหายเติบกระตรงบรรจุธรรมกถาดับประมวยรูปนังอามาดับประมวยเนี่ยได้มีอันบริวามวยเนี่ยมวยเนี่ยมวยปอนมวยปอนเติบ
Cơ trông bàn xa xua thì cô chẳng lại tiết thả. Bỏ bớt lô mà cha đón cho bà ấy. Bà thê rác chìa nẹ chá rứ nơi cầm lọt thế. Thì cô tu thả cha hai mà bỏ bớt. Bà rìa chìa xua thả bà thê rác nốt nâng làng kẻ này rứ lô mà cha. Thì cô chạy thả lỗ mình là tiền phi dạng mà bỏ bệnh bệnh rìa chìa tù tiết thả bệnh thê ra xâm ra nơi khăn ông tì ná lô mì chá tì khô tù thả các bài tình lệ cùng kia trời khẳng chơi mà bỏ bệnh bệnh rìa chìa trông pra thả mà nìa nìa bà nội chú nó phụ lô châu tròn tù phái hãy ở đoàn tình nìa hồi kẻ thể ra tuôn lưu tú phải nấu chót. Chắc ca rẻ xa chắc rằng tiền phí phần ấy nòm bà thể ra mau. Bộ phí khúc nâng à mà từ đo xâm nạc bà thể ra hồi bàn tu ở trí tạm tới rì chất sắc rô bò mà hà rì chìa. Bà thể ra bàn sạc đập rì chất sắc mà hà bỏ bật đồ hải kết thả rô hai đại dương bù mô có đòi ca tăng chất thả nâng lực xùi bệnh phục tử sát sá tăng bị đau ca nô có mô bị dương tớ bàn can dô cầm nặt sơ bài cao là kriê nô bệnh rìa chìa kết trung bình bệnh hạ rật tây hải thả sài ní bệnh thê ra nâng mọc đòi nó có bạc tử lý bọt. Có trông khơi những bệnh sụp bệnh nông trong này này riêng trầy. Bạn miên sụp bệnh bạc ni thả. Sạch đâm rây xo xúc. Một tiếp ông ai là bệnh rìa chìa. Chạm bà đàm tăng bì bệnh xe ra xá. Hai bạn chạp bệnh rìa chìa trong bệnh hóa khăn sạch đàm. Nông ngay xài bệnh rìa chìa bàn trang xu của phụ hào rá nẹ tuộc tiê sụ bần nụ thả. Dương dô sụ bần khơi bạc ní nâng miên ở vây đòi dương đá. Hào rá tuộc tiê sụ bần mà nẹ tu thoai sẽ cái đây khơi thả. Xôn tê chè mà hà bọc bệnh. Krom lòng tu lì bạc bạc khai vị xác. Bệnh xa mạ nạ nẹ đọc ra xa nâng chắp cao lòng tu lý bạc bạc trăng bạc hò khẳng sạch đàm bất bạc con. Kriê nô bạc rìa chìa có trông bàn triếp đâm nâng thả. Bạc thê ra mọc đo nông khả nạng nô ấy. Tớp sạch đạch diên tạch càng mọt trăng tình lê con kia. Hỏi sạch đạch chó lôi tức tình lê châu từ bánh tích mà đón, bánh tích mà đón. Đó ra đo bạc thê ra. Nông tật miền bảo màn trâm chìa nụ cứ chung cuốn. Hai bàn thoại bệ hóa đòi bệ thê ra nẹ cầm phông chó âm phí tù. Bệ thê ra bàn chắc bệ hóa bảo rìa chìa khang sạch đàm nụ mẹn. Bù rìa chìa bảo rõ càng đào. Hai kệ rì giá nụ hai. Có hốt đào chanh chạc sống đòi kết thả. Phụ dưỡng nâng cảm xe xác rồi bỏ bệ thê ra ở lẽ tấu. Rồi chứ này. Sư tha bố hàn ở vây. Lại thả bố bàn lưu tha. Nông riêng chất trở cầu miên chả rất ạc xo ni thả. Nẹ ná chạp bệ rìa chìa trong bệ hóa. Riêng bố rõ gọi bây dục đào cảm xe xác rồi bỏ nẹ lúc ở lẽ chọc tấu. Bệ rìa chìa trong khơi trở màu đào bọn nó. Có trông trả thả, xông bay kìa môn. Dương mình bệnh sắp bệnh hạ rạch tây đòi sẽ đầy sợ bài chất. Rô hai đài rạch dô khóc nông bị khổ tiền lai. Cô lô cũng thuê khóc tiền lai nông bệnh thề rạch ní. Rứ có bệnh thề rạch đợt tây tiền lai. Sư thả có rô hai đợt vấy. Ban chìa bệnh thề rạch ban chắc bệnh rìa chìa trong bệnh hồ. Lại thả. Rồi hai đài bệnh thề rạc nốt.
đại bồ đề chi ở rốt cái niệm mốt đảm bấy trâu ca nâng trác xu bánh hà đổi chân này bệ thê rác đã chất thả bệ rìa chi ông ni chi ông tê và sắc rồi bỏ dương tự dương chắc bỏ hốt khẳng sạch đầm bệ rìa chi trông nòm bệ thê rác càng rìa chục chi nâng bỏ bệ ông hai có trông trác hồi tăng ca rẻ xa quật quần quật lao ông tục bị khẳng cao tự đoàn bày chuẩn chôm nay bệ ông ai có liền bệ bà tia bệ thê ra hải có liền bệ hồi bệ thê ra bệ thạp cung nực nông xâm nạ rộ bọ bệ thê ra hải có trông trẻ rì thả bệ thê ra nâng chỉ nẹ ai tê nó đàn bây cắt xích đầy xong xay rộ bọ dưỡng rung ngọp ạch thị có đại cạc lạng hai nâng lược xuôi bệ bụt xa xá đàm bầy trâu ca nâng trông xa là bò mở tớ tuôn xu bệ thê ra thả bò bất lục mạch chạc đo châm bàn nhóm miên sĩ đầy bật ná chọn khơi bạc đầy há trâm tài mạch giang bệ thê ra tuôn xu thả sập xôm thoai bệ phô mà ha bò bất trăng tớ khơi bạc đầy há bệ thê ná đáy bệ rìa chi trông tuôn thả chọn khơi hoàn đầy nhỏ lục mạch chạc bệ thê ra su thả xôm thoai bệ phô mà hà bọc bích bạc thả nâng tốt khơi phản đầy nhô tiền ốc rư có chọn tốt khơi phản đầy nhô này khác bệ rìa chìa có thoai bằng công tu tiệt thả có bạc đà bì dạng ní mùi ná thôi lòng bá chiến lục mạch chạc bệ thê ra xôm thoai bệ phô ca thả ca tha so sầm rách pin từ đầu tức ca thôi ao tức nút nhua chẳng ó rư ao nhua trầm tập đẹp cảnh đá ta na chia rồi bỏ thôi bàn đòi lập bà chiến bre rìa chia ao nhua trầm tập đẹp cảnh đá chia rồi bỏ thôi bàn đòi lập bà chiến na lục mà cha bre thi ra xôm thoai bre po đòi bà ca đôi thoại bệ phô một nụ hỡi cá đại ao hẹn đây này khá vừa bàn đòi lòng ba bệ rìa chìa bỏ bệ lòng mạch chạc đòi châm ràn và đòi cho nó nhôm mơ hẹn đây nhộp này khá lòng mạch chạc bệ thê ra xôn thoại bệ phô và đòi cho nó nông châm ngài mùi dối đòi chùm vĩnh rớt chô chót trăng đang đòi con mà kháng kháng tư bộ bìa sẽ cho cho chọn đánh đòi chương tạng phí kháng tư chạy sần bộ rõ cho cho chọn đánh đòi chương mà kháng kháng tư bạch chậm tha miên miên tất mùi chỗ đặt chậm này trong chậm cần đá kháng tư ốt đỏ bệ rìa chìa trông bàn bằng cọp ở phơ dạng nô bệ mạ hà thê ra chô chạc tất tà chiên là miên ạc phê nhìa chìa bàn trên hai có bàn ạc tư thàn ai phèn đầy nhỏ đòi bà man mùi dối đòi sạch đầy râm phân thả xôm ai bệ rìa chìa chô tốt hơn chọc đồ chân này kháng tư bộ bìa còn rốt đá thật nực nông prum protul nu ai có nhỏ cào đi mình bàn nhỏ lại hang tư tẹt sần nâng tư bạch chấm chương rồi bỏ xé nâng bù rõ đại chuẩn nơi hang nông prum đàn protul còn nó nhỏ nâng luôn rồi bỏ xé nâng bù rõ có nhỏ trâm tại bẹt tần đá đói bà ca dạng đi ai hang tư út đó tức đài khách nực nồng khai nì tha tức nhô tại bẹt cạch đà là bật nó đài nực xăl bật màn tiết mật bàn nhô lời bệ rìa chìa trông tốt hơn bạc đề hà nô hải có xâm rạch bệ hạ rất tây thả ai lâu ní bệ thê rạc nâng ai đạp bầy nâng lược xui bệ bụt ở sạch sạch bàn
tớp có tra xua xích đầy song say rồi bỏ bệ ổn thả. Bỏ bứt lộp mà cha đo chùm ra. Nhôm bàn bình chùn à mạt mà nẹ tớ đòi bằng quạt thả. Lộp chôl tự càn vì hía rùm ngọp ạch thị co. Hãy nên muôn bị khúc xong ai phương ổ bò sức tự càng chó. Đôi chú kê có tư bệ vì hía hãy. Bạn đã chỉ vượt bị khô có châm nuôn còn màn rút. Bạn nó nâng miền đoàn lẹ nà đáy. Bệ thà rạc tu xua thả. Xôm thoai bệ bổ. Có bệ ơn miền kết rư tế thả. À mạc ní. Chô tự cảnh bệ vì hì hơi. Nâng xâm lạp bị khô tiền lái. Bệ rìa chia krap thoai bằng công tu thả. Cả kết nụ mình miền tế lộ mạch chá. Bệ thị ra xôn thoai bệ phổ. Bà bệ ơn mình bàn kết bạc nị tế. Bà mình miền đoàn bệ ơn lai. Lâm đạc nụ bệ thị ra thoai vi sạch chân nìa. Hồi bệ rìa chia trong dôl cho bác nâng sạch đầy nị đòi bệ sốt nị thả. Mình yêu tì khô chàng lai. Đã tha quất hào chê tà ná thả chịt chìa căm. Rốt bộ quân kết hài tớ phương cảm đòi cài cái đấy, đòi việc trả cái đấy, đòi chật cái đấy, đòi chân nét. Đang bây sập đánh sẽ cái đấy nụ ai, tớ bật thê rạc nòm, cất thê rạc chia đọc màu, nở khăn nông, ăn cốt rạc nịt cài, chắc cạc nịt bạc mà hào vẹt, bạch đọc lì sai sập rạc mô ý. Đang bây sập đánh sẽ cái đấy nụ ai, เตปรเทระตังกัตติระจิตบอกมอกจิอุเตหอถ้าสมไฟประโปมหาบอกเปิดขนองอัตติตะกาลเมียนสัตตุตีชมุติปะกะตูลสัวเปรตบอกถ้าบอกเปิดโลกมิจฉาดอจำรานสัตตุตีจิตรานมอกปรุกเกิดถ้าเงียบระบอกปู่เยิ้ง tôm nơi trọng tỷ ní tỷ nú riêng trầy bà phòl hơi nơi bà nà tỷ bà tạc cám bố hạ sầy nhóm bà cạ rô nà chật rô bọc nhóm bà cạ nà rô kia nông rừng nụ bà tạ bọc chlai thả có nẹ bàn kết giáng đi rư thả xôm sàn tổ tia tàng lái nụ mọc bố xâm lến nâng bố khơi nhu rù bỏ dường hái chô trở chấp chọp ảnh tẹt rứ chô trở kỳ xâm lạp chọp. Sát tổ tia chlai prap thả. Cả kết nụ mình miền tế lụt mà chạc đo chùm rãn. Lâm đạp nụ ai tớ tập bọc ai sát tổ tia nụ dồn prôm thả. Bà lốt mình bàn kết sao tế. Bà có mình miền đọt lụt đầy phật. Phật mên. Cám rô mêng bòl trâu bò kôl đai kết bật nó. Mênh bòl trâu đó bò kôl đai mình bán kết nụ tê. Priên bác bòl nơi bà nà tị bạc tạc cám. Pro á sáy nẹ tê. Bà chất nẹ mênh bà tú. Bà có mênh bà lạ. Nơi nẹ đo chùm ra ơn đài. Mênh miên sẽ đầy quán khoai lại. Rẹ thê ra kìa. Phải vì sao chân này ai bởi rìa chìa trông dồn chô chất giang đi hài. Xâm ra khăn ông bởi rìa chút chiên này bởi nô cô nô ai nhỏ hốt ở phạm vịt ngày. Hài có ai bởi rìa chìa trông riêng nợ lạc thịt sập mày. Này bởi xa mà xàm phút. Khăn ông thang ngày tì phạm vịt bởi rìa chìa có trông bà ai phí khô xăng bởi chung khí khăn ông vọt ở sau cả rạm. Ai băng viên nôn. Hàng tục hãy bỏ tháp quân nơi cân hông viện nổn. Trong ta ai chát phụ bí khô nẹp miền lạc thị đôi đôi. Nghĩa ai nơi ruộm nơi chỉ phụ hãy. Có ta ai thì muốn phụ bí khô một mà đón mùi phụ mà đón mùi phụ. Hãy có ta su thả. Càng viết ti xa mà xăm phốt khổ. Trách xa mà xăm phốt miền bỏ cổ đầy trách giang ná. Lông đạc nô phụ bị khô xa xa tạ viết tỷ có tu thả xa xa tạ viết tỷ miền trong cả đây trả thả tiền. Phụ bị khô
ê cách chắc sát sát tạc cắt. Cơ tu thả ê cách chắc sát sát tệ cắt việt tí. Miền bro cơ đây trả thả tiền thả mình tiền thả. Thì khô ổn tạc năn tệ cắt. Cơ tu thả ổn tạc năn tệ cắt việt tí. Miền bro cơ đây trả thả lột miền tí bẩm phật mình miền tí bẩm phật. Ủa bí khô ác mẹ ra vi khê bí cạc tu thả ác mẹ ra vi khê bí cạc viết tí. Mình bỏ cổ đầy trắc bia bọc xâm đầy mình sạc luôn. Ủa bí khô ác thịt chắc xa mục bán nịch cạc và tu thả ác thịt chắc xa mục bán nịch cạc viết tí. Mình bỏ cổ đầy trắc thả luôn nâng lô cạc làng ánh ánh mình miên hệt. Ủa bí khô xa nhị tạ viết và tu thả xa nhị tạ viết tí. Miền bó cơ đây trác thả luôn miền xa nhà. Ủa bí khô ác xa nhị tạ viết và trác tu thả xa nhị tạ ác xa nhị tạ viết tí. Miền bó cơ đây trác thả luôn mình miền xa nhà. Ủa bí khô nê và xa nhị nê xa nhị tạ viết tí. Có tác tu xả nêu vết xa nhị ná xa nhị nê xa nhị tạ viết tí. Miền bó cơ đây trác hạ luôn miền xa nhà mần mến. Mần miền xa nhà có mần mến. Ủa bí khô ôi chê tạ viết tí. Tu thả ôi chê tạ viết tí. Miền bó cơ đây trác hạ đạch xôn. Chẳng nay cô bị khô tất thạc thăm mẹ nếp biên nẹ viên tiệm. Có tu thạ tất thạc thăm mẹ nếp biên nẹ viên tiệm. Miền bó cơ đây trác thả trẻ nếp biên. Miền nếp nông bạch chở bắn. Cứ khúc bạch chở bắn này anh. Nâng miền nếp nông xây tí khả nị cài xây lạc khăn vác. Bởi mà chiều sốt có bóng xâm đài nọc buôn nâng. Khúc bạch chở bắn nâng. ព្រះរាជាទ្រង់ជ្រាបថាពួកភិក្ខុមិនមែនភិក្ខុគឺពួកនឹងឯងមិនមែនជាភិក្ខុពួកនេះជាអន្តយតិរដ្ឋីក៏ព្រោះព្រះអង្គទ្រង់បានរៀននៅលទ្ធិមកមុនទើបព្រះអង្គយល់ទើបព្រះរាជាព្រះរាជាទានសម្ពោធសឲ្យដល់ពួកភិក្ខុថ្លមទាំងនោះហើយឲ្យសឹកចេញទៅ សំបីពុទ្ធិរដ្ឋីទាំងអស់នោះឯងមានចំនួនទៅដល់6ម៉ឺនអ្នកលំដាប់នោះព្រះរាជាក៏ទ្រង់ត្រាស់ឲ្យអរតនីភិក្ខុពុទ្ធតេមកហើយក៏ត្រាស់សួរថាកੰវាទីផន្តេសមាសម្ពុទ្ធោបបិទ្ធលោកដ៏ចម្រើនព្រះសមាសម្ពុទ្ធមានប្រកបដោយត្រាស់ថាយ៉ាងណាភិក្ខុទាំងឡាយទូលថា วิภัจจเวตีมีนปรกดัยตรัสแจกมหาบพิตรกาลภิกขุทั้งหลายตูลอย่างนี้ให้เตอพระเรียจีตรงตรัสสู่พระเทระค่ะบพิตรโลกมจัสดอจำรานพระสมาสัมพุทธเจียวิสัจเวตีมีนปรกดัยตรัสแจกหรือพระเทระตูลถาทรงฝ่ายพระโพมหาบพิตร លំដាប់នោះព្រះរាជាក៏ទ្រង់ត្រាស់ថាបព្វិតលោកម្ចាស់ដល់ចម្រើនឥឡូវនេះព្រះពុទ្ធសាសនាបរិសុទ្ធហើយសូមភិក្ខុសង្ឃចូលធ្វើឧបោសថកម្មចុះដូច្នេះហើយព្រះរាជាទានរក្សាទុកហើយស្ដេចក៏ចូលទៅកាន់ព្រះនគរវិញព្រះសង្ឃព្រមព្រៀងគ្នាបានប្រជុំគ្នាធ្វើឧបោសថកម្ម ក្នុងសន្និបាតនោះមានភិក្ខុប្រមាណ600,000រូបព្រះមោគ្គល្លីបតិសទ្ធិរៈការនឹងញញីពាក្យពោលតេះដៀលរបស់ពួកជនតេតេបានសម្ដែងកថាវត្ថុបកកក្នុងសមាគមនោះលំដាប់នោះព្រះថេរៈបានជ្រើសរើសបណ្ដាភិក្ខុរាប់បានចំនួន600,000រូបមានភិក្ខុ1,000រូបអ្នក ត្រូវត្រង់បរិយ័តគឺព្រះត្រៃបិដក ចំណែក
ក្នុងបដិសម្បទាជំនាញក្នុងត្រៃវេជ្ជាជាដើមការនឹងសង្កេយនីព្រះធម៌ព្រះវិន័យបានជម្រះមន្ទិលក្នុងព្រះពុទ្ធសាសនាទាំងអស់តែបានធ្វើតតិយៈសង្កេយនីដោយយ៉ាងព្រះមហាកស្សបៈទេនិងព្រះយសធេសង្កេយនីធម៌និងវិន័យដូចណោះឯង ក្នុងទីបំផុតនៃសង្គីតិបាក់ថាវីក៏បានញាប់ញ័រជាអនេកប្រការសង្គីតិដែលធ្វើរយៈពេល9ខែទើបចប់សង្គីតិនេះលោកហៅថាសហស្សកសង្គីតិព្រោះធ្វើដោយភិក្ខុ1000រូបនិងហៅថាតតិយៈសង្គីតិព្រោះប្រៀបធៀបនឹង នឹងសង្គីតិដែលបានធ្វើមកហើយអំពីមុនពីលើដោយប្រការដូចនេះឯងក្នុងការសម្ដែងបរិយាយអានៅកពីព្រះអត្ថកថាវិន័យដែលមានការអានដោយប្រការណានោះគាត់ចាស់ញាតិញោមពុទ្ធបរិស័ទត្រីប្រុសទាំងអស់សូមពិចារណាដើម្បី បានជាគតិបញ្ញាយល់ដឹងអំពីការតែចាស់តែចង់ពុទ្ធសាសនាតែមានពីពុទ្ធសម័យរហូតមកព្រះអង្គព្រះនិព្វានហើយមានមន្ទិលសៅហ្មងក៏បានលៀងជំរះដោយព្រះមហាថេរៈដ៏ច្រើនតាមព្រះអង្គតាំងពីបឋមសង្គាយនីគឺថា ដើម្បីទៀងទាត់ធម៌វិន័យដើម្បីជំរះមន្ទិលរបស់ធម៌វិន័យដែលពួកពិភពទាំងឡាយប្រព្រឹត្តខុសឬក៏បរិស័ទប្រព្រឹត្តខុសមិនល្អតាំងពីនោះមកប្រហូតមកដល់តតិយសង្គីយនីដូច្នេះការដែលបានអាននៅក្នុងសង្គីយនីពីទី1ពីទី2រហូតដល់ទី3នេះចាប់ប៉ុណ្ណេះឯងសូមអនុមោទនា